mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi soi khoina tabada yamna nungairaba phul hora story amai khoina puduna laksari wari asili thokcharapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna pukchal chauna ngapi aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bhabna mapung phana sagasadun ijaraba adugumlaba wari amakhangni Pare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming ising chaibi sana yaima boyai amadi somorjit pritam makhoi mari asi asuki matik yamna luna tinai ingkhalakpada ngairiba nupa masa ngaktani sahi supung yam boitri ingkhalakpa matam oibana koining balangning ba mayam asina makhoi mari si hauna dana aduma koiba satli pritam nano ma amadi asumna hairai itaw Aikhoise waterfall amagi manakta dumak satpadi yabanida nongma phadok tawirabasu camping tawba yaida koiba budi phana yamna satle haibabu camping tawba simadi pakti tawdri asungtaw tawdi haiba yaida tawsu tawraktri mahaki wafam aduda bayaina haigumdana camping tawbasi paksu tawsu tawdri amutangdi tawthokpadi yabanida somorjitna munna khallaba matungda asumna hairakhi hoi ni taw itaw Noma phadok toirabasu koiba langba dum chatpudi chatle khosi hoi 12 lep loikiba matamdagi hauna aduma koisa chatle adubu camping tawrakpa simadi khoi sungtaw tawdriba mali sana yaimana adu iragana thoksa thorga loire kaino kyam luba thabak nena matam ama fix tawrasi adugai khoi sanaba thorang tawrasi asi hainaraba matungda makhoi marisi sanaba tawrasi haidana thuba matamda hairakli kadai waida camping tawgadabano haidana khara khanarakli Waterfall amagi manakta ising saibi ama makhoisu yengna ahingduma camping tawraga dumak laisi haidana wa khara hainarai ita sidagi akhoi khara salaga leiba waterfall ama lei maphamado asuki matik su yamna phajai hoi singmanda budi khara thogatli singmanda khara thoga charabasu maphamado aduki matik yamna phajai satpada mi mayamna su madugi maphamado phajai haidana dumak haine ado Mafam jaga adubu nakhoni yengba matamda adum phajabro adugidi khangdi mayamna adum sati chane social media da su mayam ama ukhre asi harakpa matam aduda makhoisu sanaba tawrasi haidana athubide yamna matam asi lepsilakli nongma namit ama somorjiki mapa ase saksa duna lairingai matam aduda koiba satkani haidana somorji na hudolai ima hangsi sai khoi camping tawba sakadabani ko nangdi kadai da sakadoriba Sigi punglap lap na laitaba waterfall si sida sakadoribani panglap tabaga haine hai lapi balamni kaidagi lap tabano ima aikhuna salabadi kasu thuna kasu kuina sanghuida hai napa na ngangladi nang pharak onthona tani ko mapasu adum saksan sana sumna hairai ai madugi mafam jaga do khara adum hainabani camping tawribani haidana salani aduga khudong thiba nanglabadi kanadano mangjagadoribasi nangna sasu mangjagadoribani aduga na thanda pokpanang soduma mangjagadoribani baba adugidi kasu thoina khalunuda imana bai khoi suribasidi license kan soduma pairaga sakadoribani kanagi license kan paidiba ati nakhoi bu license kan paiba sahi surabro baba imana ba pritamgi makhoi baba gi laibani adudu lon porakani haidana pritam na hewi Sasa, nakhona tawdriba thabak si aidi onthona pam khidreda baba kesu tawreda aidi sigumba thabak si wa kaya hena ngangdabani mama nang na sana khangna na sa si nang sena aidi ngangbagi pangala si laitri ngangba sakpa sulaudrabani na as baba si amna pakhakali kesu tawreba kesu tawrebudi nangna budi hairiba kanana khangni Haujikangi matam asidi matam budi phari mina phatabagi wani khudong thiba tarakloi haningai leipote aduna thabak satringai matam da sathok khotok padai khoisu munna khangadabani tara thokna khallaba matung yagadra yaroidra mafam do khudong sagadra saroidra haibadu munna khallaba matung dai khoi sakadabani baba kasu toroida asi hainaraba matung da mama mapa ani do masanupa sumosida thadokpa kaya yaningdi adubu masanupagi ningai asida mama mapa ani do ngamle
asum tawdana makhoi na sakadaba numit adu yorakli Somorjit na sum nairakhi ima akhoi muk chalukhige Somorjit ki mama do chalo haiba swahangamda adubu chalo adumak haiduna yaningda thadorakli Somorjit amadi sanayai mapritam boyai makhoi mari asuki matik yamna harahui mafam jaga du yoraga koiba langba tawkani khandana makhoi si asuki matik yamna harawrami nahan makai koiba langba mayam ama salakpado madudi kaya thoina nungai boidi camping somata tawraktabanina adubu numisimadi camping tawrani haidana makhoi si asuki matik yamna harawrami sana Somorjit na sum nairai itaw ngasigi camping asidi onthona nungai gadawrida nungai ragadabani nahan makai di camping tawbasi tawhogdabani na ikhoisu ngasidagidi koiba langbagi mahaw asi top na karigumba kharadi phanggadawrida asi hainaraba matungda makhoisi yamna harawra laknami ngai haktang lairaba matungda camping mafam asi yorakli makhoisu kaino khara tawba yaba tawrakli camping gi lairiba miyosing adusu magi tawbam thokpa dumak tawduna lei mafam jaga si ticket counter somata leiti mafam jaga si da lakning badumak laklaga camping tawba yaba jaga ni asumna numidang wairam gi matam yoksilakle Somorjit na koibada laidana yengi laiduna yengbaduda mahaki masada karigumba amata dikhanba laiti Somorjit na onthokna phajakreda mafam jaga asi sida koiba laknaribasi sigi phajabasina su ayamba oibajani phajakre onthokna phajakre asi hairaga Somorjit su akoibada laidana yenglakpaduda singthak thangba ising tarakliba maike somda kanagumba amagi mami gumna mami sami singthak aduda kakakhibado Somorjit su uhori Somorjit na ada kakali sibu kanano singmi isilinaw sing oiriba sala oiramba su yaida makhoi di singta so adumak taaduna hingba ngambanina insang mana masing thiba lakpa soidan oiramganida asi hairaga Somorjit su karigumba amata khanba tawda adumak mahaksu laikhre ngaihaktan lairaba matungda numit ase pungta tarakli lakriba miyosing adusu loina mayumda hanakraba tanjani makhoina porakpa posaising puthokdana semba saba tawrami yen thongba sanabani haidana makhoisu semba saba tawraba matung makhoisu sa ising adu sathokli camping gi hongnabi numidang gi matam aduda makhoisu isai saktuna damak langduna lairami ngaihaktan gi matungda makhoisu tumning lakle haidana pung 12 makhai phawba langlamlaba matung adumak tumnaba magi tensingda tumba sangnarakle makhoi su warubaga kaiga yusu khara thaksinnarubaga masa singado khara sodamak warabani mayam singado tumthanakraba matung Somorjit na ikon kona tumhawi Somorjit su ahingi matamna goisilakpani mafam jaga se khara su ingbaga masa simikap thorakpani Somorjit na ngasai khaidi kaya thoina inghoidaba malure adubu hojikti sasi ingbana su yaraktre onthokna su ingkreda asi hairaga lairingai matam maduda singthak thangba maike somda ising tarakpagi makhol ising saibiduna tarakpagi makhol galoinana kanagumba nupi amana ising saibidugi makhol aduga loinana yamna kana laupagi khonjel asi Somorjit na taraklami Somorjit na hai aigi wakhalnara wakhalna di mande adubu ising saibisigi mathakta kanagumba ama lairiba janu khudong thibaga taraba sala madumuk sumandida ahingi matam masida mataw karamna masai khadi kanagumba amata sulaitana loina hanakrabani asi hairaga Somorjit su wakhalda kaino jaja yamna khalami nupi asi khudong thiba taaduna kambiyo haidana hairakibra madumuk su haibanati khudong thiba tarabadi kambiyo soidan hairakpaye madumuk su hairakti asumna khanduna lairingai matam madudang ni haktangi matungda Somorjit ki nakong asida nupi amana yamna kana laubagi khonjel asi amuk lepa laitana taaba horakli Somorjit makhola do taaba matamda nakong ase hena thangatuna dumaktai nupi amana ising saibi mathak asida yamna kana laubagum tawri kari khudong thiba taraba sanu ai bai petang thoklaga yengusira adubu thoklagadi ningning kitreda asi hairaga Somorjit su masilda murum solami ngaihaktangi matungda nupi asi laubado amata takhidre Somorjit wakhalda khalamba mayam singado karigumba amata hek khankidre Somorjit na amata hek laurakhidre adu ipa tarabadi aisu tumthabana phagadoribra
tumtharaki asi hairaga somorjisu tumthanaba haidana mahaksu urum sarum tawba horakpa tanjani makhoi gi lairiba ten khaliba jaga asida kana gumbu nupi amana thang paidun hekta parap sensilakli aduga ten asi thang hekta mafam marang khangdana sop launa yang khairak pahorakli nupi du su kangkhala do hogairaga somorji ki manak tamna du maksangsilai somorji ki mathabak asida phamlaga nupi amana somorji ki thabak asida hanjin thang aduna thinsilami ngihaktangi matungda somorji mikap thorakli haish kaino hausikki mangadudi aigi thabak asida somorji su mikap thorakpa matam aduda thabak ado paiduna yengi kasu thudokpa mata tawramdi mamang oibana somorji ki wakhalda mang oireko mang oiramdrabadi aigi sasi thawai ga haksanga tongan taaduna aisi asiba haiba mingthona si phangadoribani sibu siramnida mangni haidana toribasi asumna somorjina kaikeno jaja yamna khalingai matam aduda akoibada kana gumba myoi khara nupak adugi mathak aduda thanga mana sor pairaga singlaga kana gumba amana satpagumna makhol khara tarakli somorjit makhol adu taba matamda mahaki wakhalda jaja yamna akiba phauna masado thak nikna kiba phaurakli masigi nupak mathak singa sida karino mi amana sor pairaga thanga si singlaga satpagumna tawida asi hairaga lairingai nupak mathak aduda thanga do pheng dana kana gumba nupi amana murum sonboy kariboy nophet tawraga wa ngangbagumna tawbagum mahaki nakong aduna taba horai karinoda ahingi matam asida bu thang phengbagi makhol tarakli basibu aibu mangla hara masing mangmakti oideda taibangni aibu amungtang tholaga yengusira yenguragana kari yengdragana kari asi hairaga somorjit masado samam narakli nakalda tumliba sanayaima mahaksu masado gyan imang nadumak asiba amagumna masado pop taba makhai adumak pothari somorjitna sanayai masemutang hogdoklaga yengsira yenguragana kari aduga yengdragana kari ai boy petang siana si singthaduna yengsira asi hairaga sanayai madu siana du singthaduna yengi haidana wakhalda sap yungna khalakli yengake asi hairaga siana dugi manakta sangsilli siana do khara singtharaba matam aduda mamang oirapna kana gumba nupi amagi phibamda matung laithoktuna thanga do pheng dana lairambado somorjit masamaksu uri madu uba matamda somorjit masado khangki kirakli tu sumkhiba su khangawdi nupi amamu singmuna thang phenglibasina kari asumna khanduna lairingai matam aduda mahaki masado karigumba khara phawba horkli matung onthoktuna lairiba thang phengduna lairiba nupi aduda sumasum yengduna lairingai somorjit ki masada khanglai laisilakli somorjit masado khangprai khangduna siena do khangching khali aduga thang phenglambadu su sablepkhri somorjit nupi ado kanano haipa masak amata khangawdre aingondaga laisilai masibuta singa taibang mi oigadoribra somorjit masada singnabana pik thalaklabani handa mukti siena do muksing thaduna yengba matamda kanagumba amata hek lairamdre somorjit sumasadi ingangakli tawriba pumnamak singa se karino haidana lairamdredana pare mafam jaga si hainabi jaga do oigadoribra aidi sasi onthona hina khidreda asi khalaga somorjit amuk hiptharba horai ngihaktangi matungda makhoina tumliba akoibaduda kanagumba nupi mana question bagi makhola mata bauri nokhi tawraga makhol singa do taba matamda somorjit masado laita phamga mata khangaktrabani sanayai masau doktuna yenglage itaw siamuta golosi itaw asi hairaga hogdoi sanayai mamit phakli tawraga hogalai itaw kaidawragi aina tumningai matam sida itaw ngaiko nangi nungaina tumbodo madulairi tarakliba makhol asi nangbu tabro kadai waida makhola do ingangakna adumaktai adubu kari kumba amata tade sanayai masu sanayai mana itaw kaino da aidi amata suta dana itaw tari basidi to nupi amana murum solaga nokhi su tawi
कोसेन सेंदुना अखोइगी अकोइबसिदा लेरिबसि नंबु मखोल तादब्रो असुम नंग नैहाक्तंगी मतुंगदा सनायाम असु मखोल पुमनमक सिंगदो अदमक ताबा हरकले मदु तारकप मतमदा सनायामना असुम हैरई इदा सिदी नुपी अमना कोसेन सेंदुना सानबगी खोंजल नत्रा मानी दा अइदि ngасai मखदेगी करिनो हाइदना वाखलस इंगाव ngawrure asi haiduna leiringai matam aduda nupido kanagumba amana masa mathanta murum sombadi nataba wari watai sanabagumna kanagumba misak amaga wari watai sanabagumna mawong adu tokhalakle mawong adu taba matamda sanayam amadi somorjit masado khangki kirakle asumna ngi haktangi matung makhoisi tumina leirami ita tawriba pumna maksinga sikarino ita aisu gyamen dadi makhoi ani tumina hainabani असोमदा तुमलिबा बोयाई अमदी प्रीतम मखोइदी करिगुंबा अमता स्वाइरक्ति मथक्तगी सिंग तारकपगी मखोल असि सोले पलैतना दुमक्तारी ngaihaktanggi matungda kanagumba misak amana sadal tharaga sakakpagi makholgumna taba horakle makhol singa si taba horakpada sanayama amadi somorjit masado kibana yadre thak nikle daw to ngasaidagini thangbu phengbawo odidagi hojikna muk sadal tharaga muk sanga kakpagi makhola muk taraklibasi sibu mangla hara ai gyamenga amata tadre idaw sibu haina bi habadu oigadoribra idaw oigadaba mali asi hairaga ani do hainarai ngai haktangi matungda kakliba sadong mayam singadu ising marakta langthakibagi makholgumna makhol mayam amata barakle madu taba matamda sanayai man hairai idaw asomda tumliba ani sidi yam nungaina butumi अदो तौरिबा पुमनमक सिंग सिदि मखोइदासु खंगनबना फत्रा इता खंगलुनुदा मखोइ नुंगाने तुमजरिबा मखोइदा मु खंगलुरबदि आइखोसि अमुक कै हाइनि मखोइगी तुंबा थुकाइरै हाइदना मुक सौरकनिदा नमित अदो थाबल सुफाइ अदुगा तौरिबा पुमनमक सिंग सिदि मखोइना ममिना अमत उबनति साककपगी मखोला सिसु अदमक ताबगी वानि असुम नंगनि haktang लाइरबा मतुंगदा नपिदो यामना खन लावरक्ले लाउबगी मखोला से ताबा मतमदा असोमदा तुमलिबा अनि दुसुमी कपथोरक्लबा माले तुंबगा मते याद्रे हाइदना मुरुम सोनबगी मखोला सितारई अदुबु नुपी अमा मखोइगी अकोइबदा लैरि हाइबसी मखोइदि कनागुंबा मता खंद्रि सोमोरजित अमदि सनाया मनतना असुमना मखोइसु कै तौगदबनो हाइबदो हाइफंगा मता खंदना लैरिङै तंजादुदा थबलगी मंगाल अदुदा नुपीदो masami tha thadokलाga malangda koi पाइरगा कोइसा चटपगुम मखोलदो थबलगी मंगाल अदुदा मखोइसु ममीदा तारकलिबा हाइबदी मखोइना खलिबा तेनगी ममीदुदा तारकलिबा मयाम सिंगदो मखोइसु उबदुदा मसादो थक निकना खांगले नुपी अदुगी ममीदो मसामना इफन फल्ले अदुगा यंगबा मतमदसु मखोइना इसासी किरे हाइदना मुरुम सोले ngaihaktanggi matungda nupido malangda koi पाइरमलाबा मतुंग स्वाइ लाउन हेक्ता मांख्रे मदु उबदुदा मखोइसु मसा सिंगकपना खम थिंगले सोमोरजितना इदाव अहिंगी मतम ओइरबसु युमदो ओइना हलसिरा आइदि सासे किबना याद्रे ए इदाव अहिंगी मतम असिदा मताव करमना हनगदोरिबनो लमसी नकपनति यामना लापि अस बाबाना दि सखिनो हाइदना यामना कन हाइजबनी इमानसु अदुबु सिदा तौरमलिबा फिबम जगा सिदि आइदि सासे किबना याद्रे इदाव नुपा मसानी असिगुम्बसे खरा सुमरक दम थेंगनरपि अदुना अखोइ माइ लाइदुना साकुमसी असि हाइनरबा मतुंगदा मखोइ अनि हाइबदि सोमोरजित अमदि सनायाम अदुमक लैरमी असुमदा लैरिबा अनि सिसु मखोल सिंग अदु लोइना ताराबनी अदुना मखोइसु किरे हाइदना मखोइसु फोन दा हाइरई तौरिबा पुमनमक सिंग असे करिनो खलुबदा मखोइ ग्यामेंग अमते हेक्ता आद्रबनी असुमनंगे haktangi matungda tumthara se haidana makhoi mari se hainarакle tumthagi haidan hek tawba matam aduda tari ba sing sai bisi gi makholado sabhekta lepi aduk yam sing mayam sing ado sablep khibaduda makhoi su kaidawra ke haidana wakhal da munna khalai kibana sumasa sing ase amata yadrabani ising sai bisi gi makhola si sablep khre aduk yam sing mayam sing ado mataw karamna asumna laijingai matam aduda sing sai bisi matat amuk tatla tarakpagumna makholado sap lepaga tarai makholado hektara pa matamda makhoisu masasi laiba matangamdrabani mathak thangbasing thaktagi sunupi amagi khonjelda nakhoi mafam asidagi sakro haidana
yamna kana laura nokpa horai makhoi su matau sing adu khalluba matamda masa sing asilaita pham amata khangdri kisu yamna kiri yumda han gi haiba sungamda aduga sasya haiba sungamda masa si onthokpa matau mada leiri somorjina itaw mutang di masi yengningi da itaw yengkanuda kanana khangni fatanungda thoklabadi ado nupi sina satlo hariba sai khoi sasya haibra itaw satkumsi satana domak laisi makhol sing adu su ha nagi matau gumna sapsan hekta ising saibido amuk taaba horakli makhoi su adum hek tawrakpudu da adum tumthara siaidana tumthaba horaklaba matamne adum tumthare nongalak laba matamda somorjit mahaki masadu mikap amuk thorakle somorjit na koi balakli bani haidana tawri basisu mikap pungthok ta thokli as won thokna tan khreda asi hairaga lairingai matam maduda somorjit ki mahaki masada lainam nungsiba ama manam nungsiba ama mahaki masada namba horakle somorjit na ish kodom dagi humlakpa manam nungsibano manam masidi won thokna nungsikreda somorjit wakhal da khali ai boy petang tholaga yengsira nupi amana isai nganglaga makhoi gi manak tana sumak laklaga makhol singa da hanbagi khonjel ama suta ba horkle makhol adu hekta ba mata maduda somorjit na sumna hairai makhol sidia surubu onthona tana nungsina sakreda oh ai masi amutang yengnaga yamtang yengna bai sumapalda thokpana phagadoribra masi phaganida somorjit wakhala duda kanagumba amana apuna ba ama pubagumna mahaki wakhala do khanba horakle somorjit na phare mapala sida somutang di thokla ka yengake haidana siana do chingthokle somorjit apuna ba amana pukre mapala sida tholapa matamda thabalgi mangalda nupi ama singhi sambal langaga mahakto ising sabi lairiba maike somda irujabagum mahaki mamit turai nupi duna isai sakpagi khonjelado sinba thungna hekta tarai khonthang yaina mawong tana sur singa saklaba isaido somorjit ki mahasadu ingaw ngawna apuna ba amana pukhrabani somorjit na khayada phajana sakliba isaino onthokna phajana sakreda masigi sur khuta sidi aibu mamang thakta masigi saisi amu phokta khidri onthokna phasakreda nupi dugi mana waida somorjit tapna khara sangsili somorjit so mahaki masada akiba amata phawkhidrabani apuna ba amana pokhibaduda somorjit na oh nupi asigi kusu sikayada phasariba thabal asigi mangalda phawada masek mangal naina onthokna phasakreda somorjit na wakhalda kai no jaja yamna khalli nupi asi masak su phajaramgadaba mali mahaki manak asida sanglaga maming kari kauge haidana aisu amuktang di hanglogi somorjit su tapna lakpana nupi dugi manak waida sangsilai isai du sungangba du maklepti somorjit na oh isal haina kaugadra isi haina kaugadra isal oin hekta kauragi isal na hingi matam asida ithanta sigi ising saibi sigi makhongda isai saktona leirisibu isal bu swaidagira adumne he kauruba matam maduda nupido karigumba amata sukhumlakti ngai haktang lairaba matungda somorjit na sumna khalai karino masigi nupisibu nati manasi su panglaba sala isal bu swaidagiro natragana kadaidagino asi hain he kauruba matam maduda nupido sablepkhre somorjit suma sadi ingangaglaga tumina dumak laikre somorjit na kainoda tumina sumak laikre ai bo mu koksira natraga manak sangsira manak ta sanguraga mu kai hairakkedaba tumina dum lairake asi haina lairingai matam maduda nupi ado mamai amuk laithorakle masadi amata lengdabida makok to matung aduda dum phat laithorakle aduga ai ni haidana hairake somorjit masado khamprek khangi aduga nupi aduna aigi inaksida sangsilaklo asi hairaga nupi duna hairakle masado kaigumba amasu itau tawri somorjit masado pakhatpana su humang ana pikangli lauksira haiduna khalli adubu mahaki masada khonjel ama phok thokidri somorjit su masado khudina duna tung halaga masado silaga sumak lakpani
ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯅ "ꯑꯣ ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯈꯪꯇꯨ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯇꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯃꯥ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯂꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯌꯥꯏ, ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯥꯜꯂꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ?" ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ "ꯂꯥꯎꯁꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯄꯪꯁꯣꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤ?" ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯛꯇꯦ, ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅ? ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ, ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯨꯛꯊꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯀꯛꯇꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ?" ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ." ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯅ "ꯁꯤꯠ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ "ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯪ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫
Nupi aduna pairakliba thang ado karigumba posak amada chop chop launa yanduna I mayam singado lohen hekta sinba thungna sakhairakle. Nupi du angaubi amagi matawgumna ha launa noktholai. Aduga mathanta muksu kapi. Mathanta muksu murum solaga isai sakpugum tawri. Tawriba mawng matawsing asida boyai amadi Pritam Sanayaima makhoi ahum asi kibana su yadri. Gyan mangduna taaduna laijiba Somajit mahaki masadasu murum adumak soli. Mapana aduda laijiba nupi aduna soli baduga sak manana Somorjisu masada murum soli. Mapalda laijiba nupi aduna isai sakle Somorjisu murum solaga isai adumak sai. Nupi aduna kaplabasu Somorjit adumak kapi. Ita nupi asi swai sida thokpa thawai oiribra natraga karino. Mafam asigi warisi akhoi khangdi. Mi ataina budi camping di tawnaba udri adubu aikhoina ahanba oigadoribani. Ahanba numit asida asumna khuthiba nanglabadi tongda lakadoriba camping tawba lakadoriba miyosing adusu aikhoi gumna khudong thiba si adumak nangadoribra. Ita aikhoi su khangdi. Ngaiko mai asingba yawrakpra maikhet ama nangna ngasai paikhiba daine. Sanayaimana boyaida hairakpani. Boyaina maikhet sisu laitarnida yagadro. Aigi khawda surup matek ama yawbani. Madu samaga mapanda mutang langthoksi. Sanayaimana surup adu samkhatli. Aduga maikhet adu khetpa yaba khetlaba matung makoisu ka haibadi makoina laijiba tiana sigi manung asida kaino khara hawgatnaba tawrakle. Adubu hawgatpadi yaroidri. Tiana sisu makhada loina sakadoribani. Aduna yaroi haidana makoisi hawgatri. Itaw sidi kamai tawsaibano. Aikhoi isasi laitafam amata khangdri. Ngaiko surupsi singlaga loiramdagi matam aduda isu mapanda mungtang langthoki. Asi hairaga Sanayaima surupado khara yangna singli. Aduga loiramdagi matam aduda mapalda khara thuna langthokri. Asum hek langthokiba matam aduda sap hekta lepkri. Ngasai makai saptra yamna tawramba nupi adu. Itaw tumina dum lepkri. Sibu kamai tawsaibano. Lepkredana yare lepu lepabadi. Asumna laijingai tanjaduda nupi adu makhuna lairiba tiana sida dong launa phere haibagumna makhol khara thorakli. Tawriba singa sida makhoi masado kibana yadrabani. Boyaina maklap thak nikna sumna hairai. Itaw sidi hemandra. Itaw boyagi wafam aduda Pritamna ngaikose tumina laikisi. Kanana khangba ngihaktangi matungda loina phakrabadi. Phabu pharabadi phai phatrabadi aidi sasilai fam amata khangoidri. Asumna laijingai matam aduda nupi adugi khonjelda nakoi mapam jaga sidagi nongan thoklabasu satpa amata yaroidri. Karigumba nakhona sakya hairabadi aigi phamda lale haiduna nakoina haijakadabani. Asi hairaga mapal aduda murum sonduna ngangduna lakpado makhoi ahum suma sado kibana yadrabani. Asumna ngihaktangi matungda Somorji sodumak tumina laikri. Somorjit na tumina laijingai matam aduda makoisi gyan tana ngihaktang sulai. Asumna ngihaktangi matungda nupi adusu tumina dumak laikri. Somorjit si mathanta tumina sodumak laikibaduda makhoi ahumna asumna hainarai. Itaw nonganba ngairasi aduga kaino aikhoisu masigi mafam jaga si thadoktuna dumak chatlasi. Asi hairaga makhoisu kaino khara ngangnarai. Ngai haktangi matungda nonga singale. Makhoisi chatnaba marang tawnaraklaba matamni. Somorjit to mathanta murum suanba horakli. Adubu makhoina murum sualabasu gari amada makhoi ahum tonglaga dumak chatkari namdana. Mayumda laklaba kan mama ton sijana. Hai kaino mahakna tawrakliba sidia. Ima Somorjit se kaino khangdi ngarang kaino khara ongna khraba mali. Kaidawrage haidana marang tawrai. Asumna mapa Prakashna aina haidra madugi mafam jakadu sakano lapi haidana laipam timpham ne su khangdi nakhoi simaba angang ne haibagi nakhoi gyamen tade koning balangning ba haibado nakhoi madun hekta nakhoi tungda lakada ba thodok pum namak singadudi nakhoi amata uba phangdi natra hasi hairaga mapa Prakashna kaino khara ngangdarai. Adubu makhoi karigumba amata khumdi. Masa Somorjit adu saptra tawba horkli. Somorjit na isalagi nupi ama laire haidana masilda su yamna soli. Ising saibi adugi makhongda nupi ama lehori aibu kaurakle haidana Somorjit masagi masilda yamna soli.
Masagi matao si yang na ton siya o khongdana kapai. Sanayay mana. Ima, ako'y kay kumba amata tawgumsi. May ba amata oraga tanaraga mungtang yengsi. Ton siya na sumadu na pagani haydana hayrakli. Prakas ka mamana ba humduga pulap satuna. Laigating yoy ba kara hayba may ba makawro si haydana. May ba makaw balagli. May ba si thangna balay kay dagini. Mapa prakas na tawduna makoy mariga pulap lakminari. Prakas na purakli ba may ba si mas na yang ba matamda somorjit na asum na hirai. Ay, may ba? Nang, ay kimaramda karigumba matakanglo. Ado kumba tabag tawra kano. Natrabadi, imong nga sida layriba miyoy kudimak loy na tumnahat kani. Ay gikutapadi ba tangsangas na loy na tumnahat kani. Mataw duda mayamasi ingangakli. Makutadi thanga matapay di. Aduga tangsangas na loy na haydatu na hat kani hayrak pawapa masida. Ngakpasu paunari. Hay, patraba lamlay. Nang nangang kasu kangjadraba thawaya sida. Nang nasangbiraga karino. Haksanga sidi taibang miyoy bagini. Thawaya duna nanggini. Thaway patraba nang di. Nang ginapamda dumak layba yadabra. Kari maram gino. Nang nadu hang bagi matawag tadi. Masiyay gitaw ni. Chakro chalo. Asum nangang dan harap pa mataw duda. Maya masekrati kinari. Adubu maiba laybani na kaya thoy na matadi kitri. Maiba duna yang laba matong somorjit asi. Saptra suki matik yam na tawrakli. Maiba duna sum na hirai. Haujiki oy na di mahaki masasi. Laiting khwaram thokpada adum khaidokanida. Ado ngasigi numisigi oy na di pung ase khara sang na matam lawdaba yaroitri. Lai asina mahaki masada hakthing na kai kaino khara tawkhari. Aduna numidang wairam sigi matam si phawbada lai giting gi thoram ase adum tawgadaba mali. Asumna somorjipu phagani hairabadi mama mapa ni dusu lai khurambada yari. Asumna mathang khuram lakpana numidang gi matam yoksilakli. Angang asigi thawaya sidi phana ba isu kai kaino khara ngamna ba tawragi. Adubu mafam aduda satlaga lai giting gi oiba kai kaino khara thadokta ba yaroidri. Asi hairaga maibaduna yamna kana khudam lakpa matam aduda somorjiki masada kaikumba posak ama paithokibagum masada mami sami thokri. Mayam asingai thoklamdai gi matam aduda masa se long thek laga yamna kana laukibani. Somorjiki masada sukusumung sukmuna lairambadu. Karigumba posak ado thokiba kana aduda masa si tapna hana gi kusuda lakli. Makoy ahumda mamayon silaga sumnairai. Nupa masa nakoy ahum nangarang puluriba mafam jagado maduta na sasi. Aduga kai kaino khara tawdaba yaroitri. Makoy ahum madudi kirabani. Ozamay ba? Sataba mak yadrabara. Sataba yadabani. As kidi onthona kikreda. Kirono. Karigi maram gidamakti kigadoribano kiba yade. Nama nabasi phanaba gidamaktai khoi tawgadabani. Nama nabasi pharaba kanda madugi mafam jagado amuk hana sakano. Asi hairaga makoy ahumsu yari. Mai baduga tawraga mafam jagadu tana lakli. Mafam jagadu hek yaurakpa kana duda kanagumba amata hek lainaramdi. Iyo, mafam jaga asidi kanagumba amata su lainaramdaba. Ozamay ba, swai sidane kuna lairamlibado. Yare. Mafam swai sida na kuna lairamba jaga asi. Sidagi khara sangsilaga ikosu kai kaino khara thadokta ba yaroidri. Asi hairaga makoisu mafam jagado madudagi khara sangsilaga kai kaino khara thadoklami. Ngai haktangi matungda tahaidraba khonjal kaya maromama makoigi nakong asida taba horakli. Nupi amana hikna kappa laubagi makholasi singchep singadudagi hekta launa tarai. Mathak thangba saruktagi su waterfall asi iwana sentharakpagi matawoina su makoigi mamitu urakli. Ising chaibido adumna iwana sentharakpaduda makhoi ahumsi su khamprek khangi. Asum nangai haktangi matungda maibaduna nupi adugi thawai do kauri. Aduga maibaduna sum hairai. Hai, phatraba thawai. Nang nangang singa sida sanglaga otliba mayam si madu matung manau di tawgano. Lakpa miyo singda adumna tawgano. Asi hairuba matam aduda mathak thangba saruk aduda nupi amana makhuta thangsang ama pairaga makha taana hekta songtharai. Nupido makha tabaduda puplawn hekta kaibagum tawi. Adubu nupido kasut itaw tawdana amuk hawgalakli. Makoy mari tamna yamna kana lauksilakli. Aduga maiba sumasada karigumba amata phawba tawda mantra sonba sulepti.
ngaihaktangi matungda nupido yamna kana lauramlaba matungda swai laun hekta mangkri maibadu su mantra soli makhoi ahumna sumna hairaki ozamaiba kaisu thoidokpa tawraroidabra khudi kibani yadri tawraroida yare yumda hanaba tawrasi asi hairaga mayumda hankre mayumda halakpagi lambida khul tarakpa zakani singkhong adugi maduda ahal amakak thengnai ahal asida wari pumnamak sing ado hanglei ahal aduna sumna hairaki mamang thakki matamda nupi ama lairami nupi asi khara su kok bera lei mamingna taba haina khangnai nupi asi mahaki mapuroibana masa sing asi hundoktuna thanambani masa amana ising taaduna sikri masa nupi ama khakna ising asida karigumba amata taadabi adum lehobani masa nupi siga khulgi lok asida irujaba sakhibada masa nupado sikhibani mapuroibana hundok thanambaduda masa si ingaw-ngawna leibaga masa sing adu yengja-yengjadana angawbi amagi matawgum khara ngawri tawduna lairakpani adubu nongma amadi kari numitno khangdi masa nupi si ising saibi mafam jaga asida puraktuna matup thokna thangsang amana pairaga hekta kakthatlaga lairami matawdu uba matamda mayam asisu sangnaba kidana mahaki matawdu yengduna laibani adugadi nupi asi gyan taraklaba matamda mahaki masasi karigumba ama tawri haibasi khanglaktuna masa nupigi asi baksang matup kaklaba haksang ado yengdana kaplami aduga mathak thangba ising saibi siki mathak aduda sakatkre aduga sengkakhraba matungda mahak masa mathanta mathakdagi songthaduna sikhibani masigi wari singa se taba matamda makhoi marisu angakpa phawri maibaduna sumnairakhi sigi oiba taredana tawriba pumnamak singa sidi iyamba mafam jaga se kai keno khara tanaraga khanghaising amungtang yengthokpiu mafam jaga se phaju phajei lam yengba lakpa mio singda sumna khudong thiba tarabadi farak onthona tarakpasu yai asi hairaga mayumda halaklei somaje to karigumba amata tawdana aduma gyan tana laikre matung manau madugi ising saibido sadugum si haidana makhoi mari su warep kaya marom ama launa khare wari ase matang asida lo sinjari karigumba wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share to biro mohai dunai jari phare maya madudi ngasi gidi matang asida kaina na baya thani jari mathangi wari da mohna thengnarasi